Nā reira, kua mokonahatia ngā rōia a te iwi, engari nō Te Whānau-a-Apanui tā tātou manuhiri rangatira o ia mane, arā ko Rāwiri Waititi o te Rōpū Tōrangapū Māori. E hoa, nau mai haramai anō ki te karere, mōkori anō hoki kia tae mai koe i tēnei rā, e hoa! Āe, e konei kē awa kei, kei Pōneke, ā, kei te huraina o te, o te, o te mahi toi a, a Mister G i tēnei rā, nō reira, āe, me haramai ka tika ki te tautoko i tēnei o tātou whanaunga e whakaatuhia mai nei ōna mahi Tika. pārekareka whakahirahira mō te tāone nunui nei. Tika mārika. Ki te whai wāhi tāua, me kōrero tāua mō tēnā kaupapa, engari tuatahi, e hoa i pēhea rā ngā piropiro o te iwi o Te Whānau-a-Apanui i te whakakorenga o te waitohutanga o te whakataunga i ngā rangi whakatā nei? Well, he iwi tōnga a Te Whānau-a-Apanui. E kore mātou mō te, mō te tukuna tā tātou mana motuhake ki, ki, ki tētahi tangata, ki tētahi karauna, ki tētahi ake rānei. Kei a Te Whānau-a-Apanui tonu, tonu tana mana. Nō reira, i roto i ngā whakahaere nei, ā, kei te pupuri tonu a Te Whānau-a-Apanui i tōna mana. Nō reira, ā, ko tā te mea ki te Karauna, me whakatutuki ki tā te hiahia a te, a te iwi, ā, nō te mea, ko te nui o ngā whenua kei roto te Whānau-a-Apanui, kāre raupatuhia, kāre murua, ā, kāre tāhaengia, kei te iwi tonu. Nō reira, whakahokia mai, ā, ki tā te hiahia a te, a Te Whānau-a-Apanui, ki tāna mana motuhake i hainatia, ā, e te tokowhā o ngā rangatira i te, ā, i te 14 o Hune, ā, 1840, arā, ki a Te Āhiwaru, ā, ki a Te Wharau, ki a Te Ao, ā, Mārama, ā, ā, ki, ki te, ki ngā tīpuna, I hainatia tā tātou te Tiriti o Waitangi hei oranga mō ngā mokopuna e ngā rā e haere ake nei. Ki ō whakaaro, Rāwiri, he aha ngā take nui i pakaru ai te hamuti o te kaupapa? Well, koina hoki te mate o te, o ngā, ngā whakahaere a te Karauna. Ā, ko tāna e hiahiatia ana ki te tāmi tonu i ngā iwi. Ērā, ehara ko Whānau Apanui noa iho, ko ngā iwi puta noa. Kotahi paihēneti ka tuku atu ki ngā iwi, ā, kei hea te 90, iwa, ā, 19 paihēneti, ā, kei waho tonu i ngā kōrero tā, i ngā kōrero tiriti a, a, a tēnā iwi, a tēnā iwi. Koia hoki te take e mea ana te Pāti Māori, me tahuringia te Treaty Settlements Process, kia kauaka tātou e here ki te, uh, ki te full and final settlement, wera atu āhuatanga katoa, mm. kei te pupuri tonu te Pāti Māori e wero tonu nei i te kāwanatanga. Koia hoki te take, kāre te Whānau Apanui mō te neke i tōna mana motuhake, kāre mō te tuku. Kua rere hoki ngā kupu tātā taikaha nei i tā koutou rōia, i a Dale Takitimu, ki a Willow Jean Prime rāua ko Kelvin Davis. He aha koia te wāhi ki a rāua i roto i tēnei whakataunga? He aha rāua i pērātia ai e, e Dale Takitimu? Well, me pērā ka tika. Me, mehemea he Māori koe kei roto i wēnā pāti Pākehā nei, me kōrero koe mō ngā take e hiahiatia nei e te Māori. Kaua e whaiwhai nei i te pīhau a wō, wō pāhi Pākehā, ā, kia ora anō hoki ko te Pākehā tonu i runga i tā tātou whenua ake. Nō reira kei te tautoko i ngā kōrero a Dale, ā, ahakoa he whakapapa Māori, ko tō rātou aro nui, ā, ki a Reipa. Nō reira, kāre mātou e whakaaetia, koia hoki te take, ā, kei konei te Pāti Māori e werowero nei, kei reira hoki wā tātou hunga kei waho kē ake i te whare e werowero tonu nei i ngā pāti ka roa nei e tāmi nei i a tātou, whero mai, kahurangi mai, kākāriki mai, whango mai, e kōwhai mai. E hoa, he rawe katoa ēnā kōrero e pā ana ki tēnei whakataunga, engari i kōrero mai koe i te tīmatanga mō te huratanga o tētahi peita nā Mister G. Tēnā, kōrero mai, i peita ia i a wai, he aha ia i peita ai i tērā tangata? He aha ngā kōrero mō te peita e kōrerohia nei e hoa? Oh, ko te kuia rā ki a, ki a June Jackson, nāna hoki te, te tāone nei i whawhaitia, ko ia anō hoki te pou o tēnei tāone nunui a, a, a Te Whanganui-ā-Tara, a koia ko whakaatuhia mai nei ki runga i tēnei whare a Dock Shed Number One. Nō reira, kei te mihi atu rā ki a Mister G, nō te mea kei roto i ōna mahi, kei te kapu ōna ringa te whakanui i ngā tangata pēnei anō i te kuia nei. Nō reira, koia hoki, ehara ko te June Jackson i Tāmaki Makaurau, engari ko te June Jackson i konei i Te Whanganui-ā-Tara, kua whakanuia i tēnei rā. Koia ko Huraina i tēnei rā, kei te whakahaere, kei te takitaki ngā karakia kei muri i a au, nō reira, ka haere au ki te ratarata, ā, ki te whaka, ki te tautoko anō hoki i tēnei kaupapa ātaahua rawa atu. Kua, kua pātai atu koe ki a ia, ki a Mister G, a Rāwiri, hei āhea ia peita ai i a koe ki runga pātū, tō kanohi ātaahua ki runga pātū? Oh, wow, ko te nuinga o ōna tangata he kua riro, riro atu ki te pō, kia, kia, tērā pea me whanga mai kia, kia toes up kē awahau. Kia peita au ki runga i te... Kao, kao, me peita. Ki te mahi, ki te mahi nāia tonu nei, tērā pea ka haramai tētahi nanakia ki te, ki te spray paint i, ki runga i a. Mihi ana ki a koe e Rāwiri, tēnā koe i ēnā kōrero katoa e hoa, mihi ana i tō whakawātea i a koe. Kia ora rā. Kia ora rā.